No tere kõigile minu kanali jälgijatele. Ma sain siin vahepeal mõningad sõnumid, et kuhu ma olen jälle kadunud, nii pikalt pole ei laule, pole luuletusi, pole jututuba, pole mitte midagi, ei ole ma kuskile kadunud, olen täiesti olemas, aga meil on siin pidevalt olnud kuumalained, küll on kuum, siis on jälle külm, tuul ja torm ja niimoodi vaheldumisi, aga ongi, ei hakka igav vähemalt. Ja suve on ju selline aeg, kui te teate ju, et mul on oma aiakene ja eks see nõuab ka oma hoolt ja kui on väga kuum, siis tuleb ju iga päev kasta, sest mul on ju paljud taimed konteinerites ja seal ju kaob kõik väga kiiresti õhku ära, nii et tuleb iga päev. Kuigi ka ei viitsi, siis tuleb ikkagi jalad välja lohistada ja tuleb see ära teha, sest kerge on käest ära lasta, aga katsu sa pärast jälle tagasi saada ree peale õieti, nii et ja vot nii on, nii et kui ma siin jaanipäeval tegin videod oma eesaiast ja tagaaiast ja laadisin ka ülesse, sest Facebookis ma enam ei ole, et siis vähemalt oleks, kellel huvi, saavad siis näha, mis värk on sel aastal ja 2 aastat siin ei toimunud üldse mingisuguseid ülevaatusega, midagi ei olnud, aga sel aastal siis toimusid jälle nagu aedade ülevaatused, nii et 2 nädalat ja kuskil 2 nädalat juuli alguses käidi siis mul aedasid siin vaatamas ja siin on niimoodi, et ei ole niimoodi, et sul on aed, sul on eesaed ja sul on tagaaed. Siin käsitletakse eraldi eesaeda ja eraldi tagaaeda. Nii et ei ole niimoodi, et eest on uih ja tagant on vuih või vastupidi. Siin on niimoodi, et tuleb teha valikuid. Sest mõned hoiavad oma eesaia korras ja mõned hoiavad jälle tagaaia korras, aga mina hoian mõlemad korras. Nii et mina ütlesin neile, et minu jaoks ei ole vahet, kas ta on nüüd eesaed või tagaaed, minu jaoks on ta minu aed. Ja nüüd siis mulle üleeile käidi ja toodi mulle siis, kui eelmistel kordadel on korraldatud mingisugune rohelise vaiba pakett ja on süüa antud ja on kõik, siis on ilusti näha olnud, kes kuskil mingile kohale on tulnud, siis nüüd hoitakse raha kokku. Nüüd käidi ja vaadati aiad üle, siis teatati, et millal siis tullakse ja tuuakse mulle siis see autasu või need auhind ja teatatakse mulle siis, mis värk on ja sel aastal siis tulin ma nagu selles kategoorias teisele kohale. Eelmistel kordadel tulin ma, esimene kord märgiti ära, teine kord sain 3. koha, nüüd seekord siis sain 2. koha, et kandidaate olevat olnud 60, et äge rebimine olevat olnud. Ja siis Rachel ütles mulle, et mul läks ikka väga hästi tegelikult. Ja nii et sellega siis selle tunnustusega siis kaasnes ka 50-kroonine kinkekaart, nii et nüüd on mul vaja mõelda, mida ma ostan, kas ma ostan endale või ma ostan aiale või mille peale ma siis 50 naela nüüd ära kulutan. Nii et see aed nõudis nagu ka omajagu tööd ja vaeva, nii et kastmist ja seda on ikkagi nüüd, aga vähemalt on nagu stabiilsem, nende taimedega enam ei ole vaja nii palju mängida. Muidugi juba mõned taimed tuleb ümber paigutada. Vot niimoodi, nii et seekord ma ütlesin neile ka, et ma ei tee seda mitte konkursi pärast ega mitte kellegi teise jaoks, vaid ma teen seda iseenda jaoks. Sest minul on lilli ja taimi ja rohelust vaja nii nagu hapniku hingamiseks, et kui te mul need ära võtate, siis on sama hea, kui kuulutate mulle surma välja. Vot nii. Seekord meil on nüüd jälle uus kuumalaine ja seekord on ta natukene nüüd leebem. Ja kuigi nüüd homsest alates pidi alles see õige temperatuur saabuma, täna oli meil juba 34 kraadi, aga kui see eelmine suurem siin kuumalaine oli, siis minu kraadiklaad aias mõõtis pluss 43 kraadi ilma päikese peale paistmata varjus, nii et see oli päris ränk katsumus, jah. Aga sai see ka üle elatud ja siis pärast seda tuli natukene vihma. Õnneks meil siin tuli vihma, aga mõnel pool pole üldse vihma tulnud. Lõuna-Inglismaal on jumala kuivad, kõik näitab, seal on kollased, pannakse seal kraanid kinni, et ei lubata kasta ka inimestel enam, sest vett ei ole enam reservuaarides.
Meil õnneks siin veel nii suurt jama ei ole olnud, õnneks ei ole veefirma veel saatnud meile seda ettehoiatust, et tarbige mõõdukalt. Et see nädal nüüd jah, kuni pühapäevani näitab jälle, et on kuuma, aga mitte nii kuuma, nagu see eelmine laine oli. Ja järgmine nädal lubab jälle natukene vihma vähemalt. No hea seegi. Jah, ja vahelduvalt oli siin jälle, kui see kuumus sai läbi, siis olid jälle tormituuled. Mul süda valutas, et lõhub jälle mul lilli palju ära, aga seekord õnneks väga palju ainult paar tükki said kahjustada natukene, aga üldiselt ei ole hullu. No ja Brexit annab nüüd oma tulemusi siin. Meil on siin, Liverpool on päris suur linn, nagu te võite kujutada. Ja bussijuhid streigivad juba 3. nädalat. 3 nädalat on täis. Bussiliiklust ei toimi. Rongijuhid streigivad üksikutel päevadel, mitte nii pikalt ja pidevalt. Eks taksojuhtidel ole siis nüüd suuremat pidu. Meditsiinis ei ole piisavalt personali. Eile kuulasin uudistest, et need ka hääletavad nüüd lähipäevil, kas hakata ka streikima. Prokurorid streikisid siin ühel päeval. Rongijuhtidel tuleb jälle streik. Ei ole kaadrit, ei maksta piisavalt palka, sest see Brexit pani piirangu paljudele Ida-Euroopa riigi töölistele, kes tegid seda tööd odavamatele palkade eest. Aga kuna need paljud pidid lahkuma, siis nüüd see kaader, kes järgi on jäänud, need ei ole nõus ja muidugi koormused on suurenenud ja need nüüd nõuavad palka juurde, aga valitsus ei ole nõus maksma. Nii et eks me näe, mis siin välja tuleb, aga ainult streigi otsa ja muud midagi ei kuulegi enam. Ja täna sain politseist kirja, et eile öösel olevat siin mul kõrval tänavas, olevat siin üks mees kõndinud selle musta maskiga, nagu see sukk, eks ole, pähe tõmmatud, ainult silmad, et olevat siin kõndinud relvaga ringi, ähvardan siin autojuhte ja politsei kohale jõudis, politseipatrull kohale jõudis, jalgsipatrull. Siin piirkonnas käib see jalgsipatrull, pidevalt nagu ööpäevaringselt. Siis ta olevat jooksu pistnud ja sai patrulli eest minema. Aga jah, ma imestasin, et siis helikopterit välja ei toodud. Sest tavaliselt on siis, kui midagi on, siis tihti peale kella 2-3 ajal öösel, siis helikopter siin tiirutab siin majade kohale. Et on ka nagu parasjagu Chicago. Ja tervisega oli mul ka siin vahepeal natukene, meditsiin on hea, eks ole, antakse sulle rohtu ja loodad, et saab kõik korda. Eks ma siis võtsin ka neid rohtusid ja lootuses, et kõik paraneb. Ja siis hakkasin märkama ühel päeval, et mul hakkab nagu nägu paiste minema. Ja kaalu hakkas jälle juurde tulema ja ma ei saanud aru enam, mis toimub. Ja siis kui arst helistas, tegin nagu rutiinse vereproovi ja siis arst helistas, ütles, et pean uue vereproovi minema andma, kuna jälle näitajad kõik laes. Ja siis ma hakkasin uurima, et milles asi on, et ma nagu ei tunne, et see rohi mulle, mis nagu 6 kuud olin ma võtnud seda, et ma nagu ei tunne, et see nagu mingisugust head mulle midagi annaks, et pigem vastupidi ja siis selguski, et see kõrvalnähud võivadki olla, et tekitavadki neid näitajad, mis mul jälle lakke olid läinud, võib tekitada kehakaalu tõusu ja ümara kuu. 2 kuud tagasi ma siis lõpetasin selle võtmise ära, uurisin alternatiive, naturaalseid vahendeid ja nüüd ma siis 2 kuud olen tarvitanud linaseemneõli ja linaseemneid ja nüüd ma tunnen ennast natuke paremini, ma nüüd ei oska öelda, kuidas need vereproovid on, nii et ma siin 2 kuu pärast pean andma uue vereproovi. Nii et ma nüüd läksin alternatiivi peale üle ja siis on mul ju krooniline kangekaelsus, ja ega selle vastu siin taheti opereerida, aga ma ütlesin, et operatsiooni tulemus oli see, et ähvardati ja öeldi niimoodi, hoiatati ette, et võid jääda nagu halvatuks, kas siis täielikult või osaliselt. Ma ütlesin, andke andeks, aga siis ma teadlikult ennast nüüd vigaseks teha küll ei lase. Nii kaua ma kannatan nii kaua veel, kui ma kannatan, aga teadlikult ma ennast nüüd teie noa alla ei anna, eksperimenti ei anna. Nüüd ma tellisin endale rangid kaela. Vot sellised rangid. Et tegelikult sellega saan ma siis massaaži teha, aga ja
ma sain muidugi jälle odava raha eest, need on tegelikult palju kallimad, aga lollil ikka ju vahel veab, on ju. Nii et see on tegelikult väga hea, sest sellega saan ise, paned käed siia sisse ja siis ma saan teda liigutada, kuhu ma tahan ja tegelikult nad päris tugevalt masseerib ja mitte ainult ei masseeri, vaid ka soojendab. Nii et rangid on mul nüüd kaelas, järgmisena tuleb ilmselt osta silmaklapid. Et ma ei näe ka enam. Nii et obesele rangid on kaela juba pandud, aga nüüd on näis kaua see aega võtab, kui silmaklapid tuleb muretseda endale. No ja klapid, eks siin see kuumalaine võttis ära ka mu ühe hea naabrimehe, kes mul siin üle tee oli, kes hoidis ikka mul ja mu elamisel silma peal ja oli mulle autojuhiks, kui mul vaja oli. Ja noh, tal oli ka krooniliselt haige, aga oli saanud selle suure kuumaga, oli saanud kopsupõletikku ja niivõrd halvasti, et läks selle kopsupõletikuga. Ja see tegi mind siin ka vahepeal natukene kurvaks, nii et võttis mind natukene alla, aga eks ma püüan jälle, aed ja lilled ja lähen aeda ja vaatan oma lilli jälle ja kobistan neid ja see tõstab jälle tuju, nii et eks meil ole kõik niimoodi, et kõik, kes me oleme üle 50 ja et on ju üks ütlemine, et kui sa oled 50 aastat vana ja ärkad hommikul üles ja kuskilt ei valuta, siis oled surnud. Nii et üks päev on hea, teine päev on halb, mõni päev oled tujutu, järgmine päev on jälle parem tuju jälle või putitada ennast üles, nii et mingil moel ikkagi tuleb leida mingisugune kompromiss, et aga jah, nüüd on mul autojuhi koht ja see sõbra koht on nagu vakantne, kes peab konkursi välja kuulutama, nii et autot mul küll hetkel ei ole, aga selle ma võin iga hetk jälle endale nagu sellest Motability skeemist liisida, kui mul on keegi, kes sõidab, sest ma ise load on ja sõita võiksin, aga siin on teised riskid, et ma nagu ei riski hästi. See on nagu esiteks see kangekaelsus, et ei pööra nii palju ja teiseks on jalgades tekib vahel selline kramp ootamatult ja see on väga ohtlik. Ja kui tekib tugev kramp, et ei saa, maal ei ole veel hullu mööda metsateed või kusagil põlluvaheteed sõita, aga linnaliikluses nagu siin on, see liiklus on päris hull, nagu see Steve, kes siin ära suri, ütles mulle, et kui sa Liverpoolis saad sõidetud, siis sa saad igal pool sõidetud. Nii et see, Londoni liiklus on muidugi kordades hullem veel, aga ega siin ka midagi lõbusat ei ole, nii et võt selline jah, sellised asjad ja sellised uudised on, aga et ei ole ma kuskile kadunud. Nüüd ma siin olen teinud mõningaid videod, tänane on 6. video. Siin viimased vist olid mingi 3 kuud tagasi sai tehtud. Aga aeg lähebki nii kiiresti ja käes on juba august. Et alles oli juuli, alles oli jaanipäev, siis oli juuli on juba läbi, august on juba ka 10. kuupäev täna. Et siin üks ütlemine oli ju, et kui juuli ja august öö veedavad, siis 9 kuu pärast tuleb mai. Juuli on läbi, august on meil praegu külas ja see läheb ka kindlasti väga kiiresti, nii et ongi käes on september. Nii et ja varsti on jõulud, aga enne tuleb veel üks suuremat sorti üritus, mul ma ei tea, kui suurelt ma seda tähistada saan või kus või kellega või passi vaadates tuleb ette uus number ja taha tuleb uus 0, aga ma ei tunne see, ma pean nagu pingsalt arvutama ja mõtlema, et ma ei tunne, et see 6 ja 0 sinna taha tuleb. Ma ei tunne seda. Ma arvan, et mul ongi see arengupeetus, nagu mul üks sõber siin ütles, et sa võid küll olla, täna oled sa natukene eiteli poole puusaga uura, aga järgmine päev kappad nagu hobene, nii et nagu headel päevadel, eks ole, ja siis ma ise ka mõtlen vahel, et ega ma vist ei olegi haige, et äkki ma simuleerin, aga 10 aastat on juba ja jah, aga meel ikkagi tõrgub veel aktsepteerimast seda vahetevahel, kui on head päevad. Et raske on nagu leppida sellega, aga tuleb leppida kõigega.
ja tuleb ennast kuidagimoodi vee peal hoida. Nüüd on rangid kaelas ja mine tea, äkki tuleb uus sõber ja äkki leian uue auto ja siis saan ka uue tutu auto ja liisida endale jälle, nii et jah, mul ei oleks midagi selle vastu, kui ma leiaks kellegi eesti keelt kõneleva inimese, sest nende inglastega siin on omad probleemid. et vaata, eks see meil ei ole ikka omane see oma keel ja kultuur ja mitte ainult see keel ja kultuur, selle kõigest muuga saab hakkama, aga need kombed ja kõik need suhtumised ja see kõik on natukene minu jaoks ikkagi natukene võõrastav, et ma ei taha nagu aktsepteerida neid asju ja siis ma parem olengi üksi, et pole mulle vaja neid siin igasuguseid kalkareid, kes arvavad, et nad on jõle kõvad tegijad, aga tegelikult on täielikult sossepad, ei tea mitte midagi maailma asjadest ega millestki muust rääkimata käsitleda mingisuguseid tööriistu, et see on midagi täiesti üle mõistuse. Nii et mis puutub lauludesse, siis neid laule, mis ma siin nüüd üles laadisin, ei ole ma tegelikult kunagi laulnud, mis ma nüüd viimati üles laadisin. Ma ei ole mitte kunagi neid laulnud, nad on kuidagi täiesti nagu see, ma tähte näen, see ilmus mulle eile ette kuidagi mingil moel ja mõtlesin, ma ei taha nagu lõpetada selles negatiivses noodis, nagu ma siin 2 laulu olid negatiivsed, et annaks ikka mingi positiivse impulsi. Mõtlesin, et peaks andma mingi positiivse impulsi ja siis tuli see laul, mõtlesin, kas ma suudan selle ära mängida ja teha, eks ole, et ega ma ei ole ju mingi pillimees, et teen siin häbi oma suguvõsale, kes on kõrgesti muusikaliselt koolitatud ja ei lubatud isegi isal pilli mängida, et mis sa käeksutad, pole muusikakoolis käinud ja ei mängi noodist, mängid kõrvakuulmise järgi, see pole ikka see. Kui noodist ei mängi, siis ei ole õige pillimees. Nii et aga nii ta läks ja siis hakkas mind see räppima, see eile hakkas räppima, see räpp, nii et täna lõpetasin selle räpi ära ja mõtlesin, nüüd saab siis 6 asja jälle, nagu öeldakse, purki. Konservidele ka need peale keeratud, seekord näis kaua, kui pikk paus mulle nüüd tuleb. Mul on üks sünnipäevalaul siin valmis, sõnad on valmis, aga ei ole veel õiget inspiratsiooni tulnud muusikalises mõttes. Aga küll see tuleb õigel hetkel. Võib-olla oma sünnipäevaks äkki tuleb see inspiratsioon ka mul peale, nii et kes teab. Ja siis ma käisin vahepeal Londonis ka, käisin Londonis litutamas, käisin Timesi jõe peal jälle õhtusöögil lootsikuga ja tegin endale ja siis oma sellele sõbrale seal välja. Sain muidugi soodushinnaga kõik taksosõidud ja need läksid palju kallimaks jälle kui kõik see muu ja see õhtusöök kokku, aga oli jälle ikkagi mingi vaheldus, nii et aga ma vaatasin, kuidas saaks Londonist kiiresti tulema, nii et ega see on natukene hull see värk seal. Ja ega need haigused ei ole ju ka veel kuskile, koroona ei ole ju ka kuskile veel kadunud. Nii et ja nüüd täna ma siin uudistest nägin, et lastel on mingi uus polio või mingi uus viirus on jälle siin avastatud, et hakatakse lastele kõigile jälle siin vaktsineerimist susima peale, nii et ei tulegi lõppu nendel haigustel ja värkidel, ja sõjad küll siin ja küll seal, aga elu läheb ikkagi edasi ja püüame ikkagi olla positiivsed, kuigi elu püüab meid nagu nurka suruda, aga kes see seal nurgas erneste peal ikka tahab istuda? Keegi ei taha ju. Siis tuleb ikka mõelda, kuidas kasutada oma kavalust, kuidas sealt erneste pealt püsti saab ja tulema saab tuldud, nii et mul tuli meelde, kui nendest lauludest rääkides, siis mul isal oli üks laul, mida tema ikka laulis vanasti. See oli nagu öeldakse nii-öelda üleminekuks, et temal oli üks laul, et sita, siti, kroo, ritsik, need on head rändurid, muud laulu ma ei oska, hakkan uuest otsast pihta. Siis mul on neid laule nüüd rohkem tekkinud, eks ole, tänu internetile siis saabki neid rohkem ka sealt võtta, aga mõned asjad on ja jäävad nagu meelde ja võt nii on ka see, eks, et sita, siti, kroo, ritsik, need on head rändurid, muud laulu ma ei oska, hakkan uuest otsast pihta. Nii et ma katsun ikkagi midagi uut ja mis puutub nendesse, paljud on siin mulle öelnud, et miks ma ei anna oma CD-d välja. Esiteks ei ole mul, oleks võimalik küll, kui ma tahaks, aga ma ei taha ennast nii-öelda odavalt maha müüa.
ja ma pigem väldin seda, sest tegelikult see YouTube on ju väga hea võimalus, sest see on tasuta teile kõigile. Lisaks sellele te näete ju mind elusast peast ka ja see jääb ju, teil ei ole vaja raha selle eest välja, aga ei jää mingisugust plaati kusagile, ja aga ostate selle CD, kui paljud neid CD-sid siis ikka tegelikult ostaksidki, kui ma teeksingi selle CD, väga palju sinna neid lugusid peale ei mahu. Võib-olla 10, 15, 20 maksimaalselt ehk. Ja nüüd on mul ju tegelikult üles laaditud siin kuskil 70 video. Nii et mõned on siin küsinud, et kuidas neid saaks nagu salvestada. Tuleb teil omale salvestada kusagile. Et mul ei ole endale ka neid kusagile mujale salvestatud kui YouTube'is. Kui YouTube nad ükskord ära kustutab, siis kustutab või ma ise läheb mul kruvi kusagilt paigast ära, võtan kätte, kustutan ära. Nii et see on ju selline võimalus, et oli, on ja jääb. Ja ei ole seda hirmu, et visatakse, keegi viskab kuskile minema ja maha visatud raha või mis iganes. Ja mul on üks unistus küll, et võib-olla kui on võimalik, siis ma teeksin ühe CD küll, aga need oleks hoopis teistsugused laulud. Ja selle jaoks oleks väga häid pillimehi vaja, kes mängiks head tausta. Ja võib-olla Elmetiga saaks kaubale, Elmet äkki annaks mulle teise võimaluse oma stuudios, ta kunagi andis mulle tasuta stuudioaega, aga mul jäi ta kasutamata. Ma loodan, et ta ei ole selle peale solvunud. Et võib-olla kunagi, kui on võimalik Eestisse tulla ja leida, ja võib-olla ta aitab mul leida need pillimehed, et on võimalus teha see, siis võib-olla ma teen kunagi ka, et las see olla unistuseks. Vahel unistused täituvad, vahel mitte. Et plaanida ei ole mõtet, sest mis vahe on plaanimisel ja unistamisel? Võt vahe on selles, et kui sa planeerid midagi, siis need plaanid tunduvad sulle just kui reaalsed. Aga need võivad lennata kõik vastu taevast. Läinud. Plaanisid, tuli midagi vahele, läks miskid viltu ja läksid vastu taevast. Aga unistused, need on ju taevas. Need on seal taevas kõrgel ja ma unistan. Ja ühel päeval nad võivad sealt alla tulla. Nii et see on vaks vahet, kas sa plaanid ja need plaanid lähevad taevasse või sa unistad ja need unistused tulevad taevast sulle maa peale ja saavad teoks. Nii et mina pigem unistan ja ma vahel plaanin küll, aga jah, need plaanid kipuvad tõepoolest minema taevasse. Nii et ma püüan rohkem unistada ja unistada tuleb suurelt, sest nagu öeldakse, vähe tahad, palju saad, palju tahad, üldse ei saa. Aga ma ikkagi püüan unistada suurelt, sest äkki siis ma midagigi saan. Ja eks endal tuleb ikka ka vahel kaasa aidata nende täitmisele, nii et päris selle peale ja kõige peale ei saa, kellegi teise peale ei saa loota, nii et vahel tuleb ka endal omapoolne palus anda. Nii et nüüd olen ma jälle natukene pikalt jutustanud, olen ma siin teinud mõned lauluvideod, üks pool luulevormis, räpivormis luuletus ja jututuba on ka nüüd olnud, nii et ma ei oska nüüd mingeid veksleid kellegile välja anda, planeerida ei saa. Nii et eks näis, millal mul järgmine inspiratsioon peale tuleb midagi teha. Ja kui see tuleb, eks ma siis teen jälle ära ja vahel võib-olla siis jutustan teile jälle midagi, kui mul midagi südamel on ja rääkida on. Nii et mul on kõik okei. Kõik on elu, tervis on, kõik on korras nagu Norras, kuigi Norras ei ole ka enam kaugeltki kõik enam korras. Ja kusagil ei ole enam miski korras, nii et elame veel, oleme rõõmsameelsed ja positiivsed ja elu läheb edasi. Elu on kui hernes, elame üks päev korraga, vahel ka 2 päeva korraga, aga ikka ainult edasi Kentuki poisid ja tüdrukud. Nii et olge terved ja tervitatud ja püsike positiivsed. Ja ärge siis pikka viha pidage, et ma siin jälle vahetevahel pikka pausi pean või siis jälle üldse endast märku ei anna. Ja kui kellelgi on huvi minuga kontakti võttes, ma selle video alla panen oma meiliaadressi, siis võite mulle meiliaadressi peale kirjutada. Ja siis kui tekib võimalus ka suhelda kas WhatsAppis või Skype'is, aga
ma ei taha nagu telefoninumbrid ja kõike muud sinna kusagile üles riputada, nii et ja Messengeri mul praegu ei ole. Nii et kellel huvi, siis saatke mulle meile ja meili peale siis sõnumid ja vastuse saadan ma siis ka teile. Nii et jälle kuulmiseni, jälle nägemiseni ja veel kord olge terved ja tervitatud, mõnusad ja rõõmsameelsed. Tšau, pljau!